Vale. Muy buenos días a todos, chavales, y bienvenidos una vez más a mi canal 2JR comentando para todos vosotros, chavales. Y estamos una vez más en Pokémon y Heart Starter Lock. Estamos en el episodio número 8 de esta magnífica serie que os está encantando, la verdad. Que, bueno, a ver, yo ya sabía que algo os iba a gustar y tal, pero bueno, tanto no, ¿vale? Al final ayer nos subí un vídeo secundario al canal en el que teníamos que hablar de unas cuantas cosillas y lo dejaremos para esta tarde o para mañana, ¿vale? No lo sé, todo depende del tiempo, porque ahora aún no tengo tiempo y ha sido un día bastante tenso. Ayer y hoy han sido un par de días bastante tensos. He perdido un tiempo en el trabajo porque estaba muy nervioso, lo estaba pasando bastante mal y necesitaba desconectar de todo un poquito, ¿vale? Dicho todo esto, chavales, vamos a darle caña en el episodio de hoy. ¿Qué coño, vale? Vamos a tirarle. Y bueno, teníamos a Isabel, teníamos a Miuris, a Pelayo, a Zales, a Kismo aquí, a todos, aquí, Yadir, y a Zales, a todos ahí, ¿vale? Tenemos a Duarte ahora mismo que está paralizado. Pero bueno, vamos a activar un momentito el repartir experiencia, llamarme loco, porque ahora mismo utilizar tanto a Miuris como a Pelayo es prácticamente imposible. Así que por lo tanto vamos a utilizar el repartir experiencia. Vamos a aprovechar que tenemos a Isabel bastante bien farmeada ya. Utilizaremos a Isabel y con eso ayudaremos a Miuris y a Pelayo al menos a subir a nivel 11 o a 12 en lo que Isabel suba al 17. Es la idea. Aunque realmente Pelayo no le va a hacer falta subir de nivel porque creo que no va a durar mucho. Pero bueno, llamarme loco. Yo igualmente pues le voy a dar un poquito de candelabro, o sea, un poquito de vidilla, ¿vale? A esto, así, ¿vale? Le vamos a dar un poquito de vidilla al asunto, chavales, porque vamos un poquito mal farmeados ya, ¿vale? O sea, no es por otra cosa, sino porque empezamos a ir un poquito mal farmeados. Este Ivysaur debería subir al 20. El problema es que al activar el repartir experiencia, tanto Kismo como Duarte como Zales se van a chetar. O sea, van a hacer así, ¿sabes? Y se van a ir para arriba. Y eso no me interesa tampoco, pero bueno, algo haremos, ¿vale, chavales? Hoy sí que me he puesto un cronómetro. Ayer se nos fue de las manos totalmente el tiempo por no llevar el cronómetro entre pitos y flautas y se nos fue la olla, ¿vale? Hemos matado a este Zigzagoon y ahora, ¿veis? La experiencia, al derivarla un poquillo, quieras que no, pues hace así la de tiki, ¿vale? Vamos a sacar a Miuris y vamos rápidamente a intentar subirlos un poquito de nivel. Oye, esta mierda de aquí, algún día la arrancaré de cuajo. Eso, me compraré otros cascos. Vale, sacamos a Miuris, que realmente a este Ralts no le va a hacer un cagao, no le va a hacer nada. Y tendremos que sacar a Zales para ayudar a nuestro Miuris. Es que ahora lo que nos interesa sobre todo es subirle experiencia a Miuris, dado que es el único Pokémon de tipo eléctrico que tenemos. Tenemos dos de tipo planta, eso sí, pero, hostia, tener solo uno de tipo eléctrico y que encima no pegue, hostia, nah, ¿sabes? Hemos tenido varios comentarios en el que me decíais que lo utilizara como inicial, pero solo como con la bola luminosa. Otro que me decíais que no, que lo utilizara normal y lo evolucionara, o sea, que fuera un Pokémon más. Lo decís vosotros, chavales. Eso ya sabéis que lo decís vosotros. Yo de momento a Miuris lo voy a utilizar como Pokémon normal, no lo voy a utilizar como inicial, porque realmente no es un inicial, es un inicial de una edición especial. Vale, así que no sé qué hacer, chavales. Vamos a sacar a Kismonator para subir un poquito de experiencia a este Miuris. Y a vuestra salud, chavales. Not bad. ¡Joputa! ¡Joputa! Me has envenenido, cabrón. Le vamos a tirar un psicopayo y mataremos a este Gulpin de un golpe. O sea, a ver, nosotros estamos cerca de nivel 19. Si no subimos ahora, Gulpin está mierda de nivel. O sea, está a nivel mierder. Subimos experiencia, Zales sube a nivel 18. Eso es un problema. Eso es bueno. Eso está bien. Vale, ahora estamos envenenados y tenemos uno paralizado. Pero lo que veré, como tenemos que entrar al castillo, realmente no es ningún problema, ¿vale? ¡Wow! Audinete, que te crió. La verdad que los audinos sí que los aprovecho. Hostia, que no era un audino, era un escoripide. Esto, un benipede. Uf.
Y no lo pudimos capturar, chavales. Es que qué rabia, tío. Benipede, vaya problema con Benipede, tú. Tiene persecución, lo sabía. Es un problema, payo. Ahora el problema lo tenemos con Kismo, que está envenenado. Y ahora le va a hacer daño el veneno. Vale, no nos va a matar ni nada por el estilo. Pero bueno, vamos a aprovechar la experiencia que Benipede da mucha experiencia, igual que los saudinos y esas cositas. Y vamos a ver. Vamos a ver, vamos a ver. Isabel gana experiencia. Nada, ya está, no ha servido para nada. Vale, nos iremos para adelante. Uy, para adelante. Realmente ahora no nos hace daño el veneno. Vamos a coger los objetos de por aquí. Y vamos a ir al... Ay, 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 me pica la cabeza. Cabeza. Vamos a ir aquí dentro, ¿vale? Directamente, del tirón. A ver qué pasa. A ver qué nos dice el pargueloide. El precio de la entrada es de 1000 Pokédólares. ¡Coño! ¿Cómo? ¿Que hay que pagar para entrar? Pues vaya. Eso se debe a que el señor del palacio es de la creencia de que nunca se tiene demasiado dinero. Yo no soy de esos, tío. No te digo, así no me extraña que los ricos se hagan cada vez más ricos. Lo que hay que ver. En fin, ahí van mis 1000. Te quejas pero los pagas, ¿sabes? Es como cuando te subes al transporte público, ¿sabes? Te quejas, pero igualmente los pagas. Muchas gracias. El dinero que recaudamos se destina a labores de mantenimiento y restauración del palacio, posiblemente. Pues vale, venga, va, déjame pasar, que te he pagado 1000, pero espero poder robarte. Vale, llevamos 7 minutos de episodio, chavales. Vamos para dentro de esta zona de aquí. El palacio. Vamos al palacio, corra. La verdad que yo creo que en el palacio este no había una puta mierda, si soy sincero. Así que vamos a ver. ¿Dónde está? ¿Dónde se ha metido? ¡Ay, mi Furflus! Me da un patatús. ¿Ves? Le da un patatús y pierde el Furflus. ¡Furflu de mis amores! ¡Ay! ¡Ha desaparecido! ¡Ay! Pobrecito. ¿Lo has oído, Pequejota? Vamos a buscarlo tú y yo. Es que si lo piensas, imagínate que perdiéramos a uno de nuestros Pokémon. Yo me vendría abajo, tú no. Hombre, un poquito, Son mis Pokémon y en el fondo les tengo cariñete. Vamos a ver, ¿qué hay aquí? ¡Uy! Que me voy a poner en modo bribón. Hemos visto una cama. Sí, podemos dormir. La habilidad de Jotas. Va a un sitio que no es su puta casa y se duerme donde pilla. Toma ya. Vale, pues nos vamos. ¿Habéis visto un momento de doble cámara? Vale, ¿tú qué dices, Pargueloid? Me mandan unos deseos reales de probar la cama del rey. Jeje, deseos reales, jaja. El sistema es malo, cabrón. Aquí no hay nada. No. Estos no van a decir nada interesante porque ni siquiera luchan ni hacen nada. Esta tampoco. ¿Y aquí algo? No. No, nada de nada. No hay un objeto ni nada. Vaya sitio más mierda. Vamos a entrar por la derecha. No puedo ir con los patines dentro del piso, no. Vamos a entrar por la derecha a ver qué hay. Tú, algo dices. Oh, viajero, escucha la oda de este trovador errante. Carlos, la exuberante tierra que tienes ante tus ojos fue antaño un yermo plagado de despojos. Una descabellada contienda inexorable ha batido a humanos y Pokémon de forma implacable. No, que te jodan. Vamos a ver. Tío, ¿no hay un puto fucking objeto? ¿Te imaginas a los Pokémon aquí esperando tranquilamente antes de sus combates? Hay que ver lo interesantes que son los Pokémon. Hostia, tío. Qué gente más aburrida, tío. Son más aburridas que mi fucking trabajo, tío. Viajero, ¿tú lucharás? No. Ay, dame un objeto o algo. Entrar en un sitio, o sea, que sea tan grande para semejante mierda que no te den nada. No. Pues vamos para arriba. Ni un combate, ni nada. O sea, vaya sitio más aburrido. Ni un objetillo, ni... Hola. Espera, que le he hecho un vistazo a la guía. Buah. Vamos a ver qué hay. A ver si hay algún objeto. Con uno me conformo, tío.
Nada, hay un cuadro feo que parecía de un tío que estaba muy mal de la cabeza. Y aquí no me puedo echar a dormir. Ya he dormido, total, ¿para qué? Vale, aquí no hay nadie. Aquí ni luchan. Es que ni luchan, tío. O sea, son tan sosos, son tan sosainas que ni luchan. Hacemos el plano. Y nos vamos para adelante, venga. A ver, tú. Tampoco hay nada aquí. ¡Joder! Última habitación que entro. Ya verás tú que si me dejo alguna... Oh, míralo, ¿ves? Aquí. ¡La moneda, amuleto! ¡Menos mal! Así tendremos más dinerico para gastármelo en puta mierda. Tengo muy mala suerte, chavales. A ver, por aquí no hay nada. ¡Un Marry! Ah, no, sí, es un Marry. Vale, pues nos bajamos. En teoría, entonces tenemos que ir a la parte trasera, ¿no? Venga, vamos. Bueno, chavales, que os tenía que contar un par de cositas acerca del canal. Ahora, al haber pedido unas pequeñas vacaciones para quitarme un poquito el estrés, vamos a empezar a subir más cosas. Pedazo de Gold, Pelpitoad y un entrenador. Vale. Pues lo que decía, con el rollo de que he pedido unas vacaciones, vamos a subir unas cuantas cosas más en el canal. Me voy a dedicar también bastante más tiempo y vamos a ver qué sale. Pues yo voy a echar un vistazo al fondo. Vale. Vale, yo me voy a echar pues para la derecha. Llámame loco. Ahí hay un objeto. Aquí sí que lucharán. Ya verás. ¿Antidotor? ¿Un antidotor? Dime que tú luchas, tío. Quiero hacer una lucha. No lucha, no lucha. No luchan, tío, no luchan. Son unos sosainas. Vale, aquí hay algo. ¿Habrá un objeto o algo? ¿Tú tampoco? Coña, no hay nadie que luche aquí. ¡Nada! ¡Joder! ¡Wow! El estatuote de Zekrom. Vale, aquí no hay nada. Una Pokéball. Pokéball para el nene. Protección especial. Esto... El bolsillo objetos. ¿Esto qué hacía? No me gusta. Es puta mierda, la verdad. Para coger estos objetos mejor me quedo en mi puta casa. Vale, aquí está el fufuf. Yo voy a poner el objeto de aquí. Vale. ¡Eso sí! ¡Una super poción! La verdad que hay muchas pociones al inicio del juego. Aunque si no hubiera sido de las pociones... tío. Si no hubiera sido de las pociones habríamos pillado de lo lindo. ¡M1 corte! Eso es bueno, chavales, eso es bueno. Así sí. Así sí que se hacen las cosas, joder. Pues al final hoy... tiene pinta de que no capturamos a Snorlax, ¿eh? Oye, no te vayas, por favor. Qué tonta eres, Shanna. Oye, Pequejota, échame una mano, porfa. Vale. Lo tenemos que llevar hasta ahí. Vale. Yo me encargo de que no escape. Dime dónde quieres que me ponga para que por ahí no pase. Por ejemplo, ahí. Vale. Aquí. Plántate aquí. Sí. Vale, yo ahora voy por aquí. Vale, muy bien. Ven aquí, petarda. Sí. Sí. Ven aquí, petarda. Vale, vamos a entrar por aquí. Eso es. Y ahora me vas a acompañar. Sí. Y te vas a quedar aquí. Coña, pesa que eres. Joder. Sí. Venga, va. Oye, vamos a pillarlo ya. No sé, mejor que se esperaba por ahí. Hombre, claro.
Gilipollas. Venga, ven aquí. Madre mía, qué tía más tonta, te lo juro. No te puedes mover tú sola, ¿no? Venga, va, sí. Es una tía tan tonta que le tengo que decir en todo momento lo que tiene que hacer. Venga, vamos. Ya está, pillado. Ay, Dios mío. ¡Yuhu! ¡Muy bien! ¡Lo tenemos, por fin! Tú entiendes a los Pokémon como nadie. Normal que hayamos sido capaces de atraparlo. Coño, a ver si hacía un recorrido muy... ¡Ay, mi Furfru de mi vida, de mi corazón, mi Furfrucito! Menos mal. Se pone como yo cuando veo a mi pequeña, a mi Lily, a mi perrica. ¿Quién ha sido el artífice de este reencuentro con mi Cuchicuchi? Este se pone más moñas que yo. Tú y tú. Uf. ¡Ay, mi Furfru, esto es increíble! Estoy entusiasmado. Este reencuentro merece ser festejado por todo lo alto con fuegos artificiales, ni más ni menos. Mi Pokémon y yo juntos de nuevo, sí señor. Esto hay que celebrarlo con un espectáculo pirotécnico que quite el sentido. Y ya que os habéis tomado tantas molestias ayudarme, tengo que tener un detalle con vosotros, ¿eh? Vale. Venga, vámonos. No sé si alguna de Furfuru le hará tanta gracia que le hayamos encontrado, en fin. Si fuera un Pokémon estaría hasta la nariz de una entrenadora así, la verdad. Pero a mí me encantan los fuegos artificiales y ya que estamos aquí a disfrutar, se ha dicho. Pues nos vamos, venga, va. Este, para mí, es... adiós, Chana. No, Chana, no. Nos vamos. Esta parte para mí es de las más aburridas de todo el puto juego. Aquí tenemos a Reshiram. Y nos vamos. Es de las más aburridas, pero a la vez es la que tiene un poquito de historia bastante bonita, ¿vale? O sea, es bonito, es bonito. Vamos a subir a la parte de arriba. Qué pesadilla de sitio, por eso, ¿eh? Es súper aburrido, súper soso. A mí los sitios tan pijoteras, tan estilizados y todo eso me agobian. La verdad, me agobian. Vamos a entrar. ¡Wow! ¡Qué bonitas vistas! ¡Qué bonitas vistas! A ver qué quieren. Oh, ¿Shana quiere mandanga? Oye, ¿sabes una cosa? Es la primera vez que veo fuegos artificiales con un chico. Quiere mandanga, quiere mandanga. Esta quiere tema. Quiere tema, pero vamos. Joder, estatua de Dratin, este tío está forrao. A este tío le han untado. Estos fuegos artificiales que vamos a ver los recordaré toda mi vida. ¿Quieres un besito? ¿Por qué los voy a ver contigo, Jotas? Quiere mandanga. ¿Quieres un besito? ¿Quieres un besito, nena? Venga, va, por favor. Tengo prisa. Tengo prisa. Que esta tía es muy aburrida. No me da conversación. Mírala, se ha quedado parada. Por favor, dejadme salir de aquí. Vale, ya está. ¡Wow! ¡Qué cosa más bonita! No se me olvidará en la vida guardar estas imágenes en el álbum de mi corazón. ¡Eres petarda hasta para eso! ¡Et voilà! Unos fantásticos fuegos artificiales para mi adorado Furfru. ¿Y vosotros qué? ¿Los habéis disfrutado? ¡Ay! ¿Ahora qué caigo? ¡La Pokeflauta, coño! Eso es, necesitamos la flauta con la que se pueda despertar Snorlax. Pues sí, la Pokeflauta. Por favor, vea por ella. Era un preciado tesoro de Castillo Caduco, pero me lo quedé en prenda por un préstamo. Estaba claro que alguien con tanto dinero como yo y este tipo no íbamos a estar en ningún lado. Dásela. Hola. Aquí tenéis la Pokeflauta. Has obtenido la Pokeflauta. Vale, pues perfecto. Objetos clave. Escúchame bien. Las cosas que se prestan son para devolverlas. Esa flauta es algo muy valioso. Pues te las va a devolver Peter. Quiero ir experimentando y recordando muchas cosas a lo largo de mi viaje. Pero creo que puedo vivir sin acordarme de este señor. No os podéis hacer la idea de la labor que me supone estar a cargo de este palacio. Me estoy empezando a dar cuenta, sí. Por cierto, señor Mayordomo, ¿nos puede decir algo de la Mega Evolución? Creo recordar que os he dado algún libro que había en la biblioteca sobre ese tema en particular. Sí, algo acerca de un entrenador sosteniendo una piedra misteriosa y haciendo que su Pokémon evolucionara aún más de lo normal. Podéis echarle un vistazo si queréis, eso es todo lo que recuerdo, lo siento. También quería daros esto, sé que no es mucho, pero aceptadlo, por favor. Oye, protección está bien. Está bien, chavales, protección está bien. Venga, va, vamos a hacer un combate, tío, o algo, tío, es que, joder, tengo ganas. Así que este hombre y el señor de castigo... Vale, si no lo veo no lo creo. Cuando despertemos a Snorlax... Vale. La va a devolver Peter. Me voy de aquí, tío.
Me voy de aquí corriendo. Qué asco de sitio. Y aparte, no, por aquí. Me lío en este sitio, me lío, no me gusta. ¡Dejadme salir! Venga, va, por favor. Vámonos, anda, a la mierda. Me voy de aquí. A tomar por culo, se cierran las puertas. Joro. Vale, y ahora tengo que entrar un momento por aquí abajo porque no nos va a dar tiempo a capturar Snorlax por el tiempo que llevamos. Pero aprovecharemos para hacer algún combate y recoger los objetos de esta zona. Que es todo un detalle. ¿Veis? Aunque para un antídoto, si lo sé, no muevo los huevos. Aunque bueno, nos puede servir a la larga, va. No vamos a ser tiquitiquis. Venga, va, un combatito, ya era hora. Algunos Pokémon salvajes se esconden entre arbustos más altos incluso que yo. ¡Bárbaro! Vale, va, chavales. Vamos a hacerlo rapidete esto, ¿eh? Esto es pim pam. Quiero hacerlo rápido, ¿eh? ¡Fletching! Tenemos a Fletching. ¿Y quién sale? Isabel. ¡Buah! Y está a 14. ¡Hola! Dale, sal. Dale, sal a pasear a matar a Fletching. Vamos a matar a Fletching este, tío. Vamos a matarlo rápido. ¡Ja! Vamos a pegarle un buen hidropulso. Y lo mataremos rápido, ¿vale? Lo mataremos y prácticamente con esto acabaremos el episodio 7, ¿eh? No nos queda mucho más. Pillaremos una MT que hay ahí que me interesa bastante. Porque la verdad que hay una MT por ahí que me interesa bastante. A no ser que haya muchos entrenadores. Porque si hay muchos entrenadores... Ahora yo quiero mover a Miuris porque quiero entrenarlo un poquito. Porque está a muy mal nivel. A ver... Ay, no. No hay objeto. Vale, no. Aquí no podemos capturar, así que no me voy a liar a ello. ¡Mierda! ¡Ah! ¡Fucking entrenadores! ¡Fucking! Vale. Volbeat. Pikachu no va a poder con este Volbeat fijo. Es que están a nivel 14 ya. Vamos a salir corriendo con Pikachu. Se lo vamos a dar a Gizmo, que le va a meter un psicorrayo o una nitrocarga y lo va a matar. Vale. Lo vamos a hacer fácil, sencillo y... Por favor, ayer fallé un montón de ataques. No quiero empezar a fallar ahora que me voy a ir, ¿vale? Muy bien, así, Kismete. Vale, pero no le he hecho una mierda. Pero al menos lo confundimos, que es un detalle, quieras que no. Y se da golpe. ¡Vamos! Ahora le tiramos el ascuas. Y lo matamos. ¡Sí! ¡No fallamos! Ahora sí, hombre. Así, muy bien. Vale, le damos un montón de experiencia a Gizmo. Que vamos a tener que tener cuidado porque... Si no me quiero pasar de nivel, ¿sabes? Miuri sube a nivel 10. Sube a nivel 11, por favor. Ataque rápido, ¿vale? Eso, bueno. Tienes el ataque físico por los suelos. Y no va a servir de gran cosa, pero bueno. Esa es mi respuesta. Sube a nivel 11, eso es un detalle. Duarte sube al 19. Espérate. Pelayo subirá al 9 también. Y es cuando sales. ¡Ah, el golpe aéreo! ¡Eso sí! ¡Eso es bueno! Le vamos a quitar malicioso. Vale, llevamos 25 minutos de episodio. No me va a dar tiempo a pillar el objeto, tío. Joder, Vaya tela, no me va a dar tiempo, tío. Esto es por aquí, por aquí. ¡No! ¡No! Me he equivocado. Me he equivocado. Coño, aquí hay joneches, tío. ¿Y yo capturo mierda de Audino? Fucking Audino. Fucking Audino. Huye. Fucking Saudinos. No. ¡Mierda! Oris. Bueno, a ver, un Odis. Prefiero Audino, la verdad, porque Audis ya tengo muchos de planta. Este es... mientras el loque pasado era el de los Pokémon de tipo agua, este es el loque
de los Pokémon... espera un momento. Objeto, tío. Un momentito, ¿vale? Vamos a hacerlo rápido, ¿vale? Esto es arriba. Lo quiero hacer rápido y que no se me vaya de tiempo esto, tío. Vale, Pokémon. Quiero ir a por el objeto que es carga tóxica. Que eso sí que lo sé. Que es un... Vamos con este, tío. Está por aquí. Aquí, no, mierda. Vale, este objeto de aquí. Carga tóxica, chavales, esto es lo que venía buscando. Y lo vamos a dejar aquí, ¿vale? Mañana haremos un combate que hay por ahí a la derecha y todo el rollo. Pero mañana, ¿vale? Mañana. Vale. Y bueno, chavales, hasta aquí el episodio de hoy. Muchas gracias por haber estado en el vídeo. Sé que últimamente se me están yendo mucho de las manos los episodios. Sé que no están siendo todos de 20 minutos, sino de 25 30. Pero bueno, si lo preferís así, lo seguiré haciendo así. Si preferís que sean de 20 o cualquier cosa, me lo decís por favor en los comentarios, decírmelo. Decidme si os está gustando la serie, que sé que a algunos os está encantando. Y bueno, nos veremos mañana con más. Y esta noche os dejaré con otro vídeo que espero que disfrutéis bastante, ¿vale? Like, favoritos, comentad, suscribiros al canal y nos vemos mañana con más.